Yo, what's up guys? Welcome back again to our YouTube channel. New day, new vlog. So for today's vlog guys, kung naliga dito ta sa may Ubo Cave, dyan sa crater dito sa Dawin. So ari lang giyapon ta tri guys sa Dawin. Pero may arata karon nga isa ka lugar nga katuan, kaya atong i-review sa inyo. Na kung sa din makita mo ang isa ka falls, kaya mga rock formation dire. So sa sini nga video guys, imo mabalaan. Kaya atong i-review ang kalimpyo sini nga lugar. Una-una kalimpyo, ang iyang security, accessibility sa dalan. Kung tagpila ang entrance fee, kung may pagkaon ba dre. So amo na ang inyo karon nga mahibaluan sa sini nga video. So guys, I hope na tapuson nyo ini nga video for the next ninyong travel dre na anak mo i-reference sa pagkadto nyo dre. Kag ato na sugdan ang aton nga exploration. Tara guys, update ko ninyo sa pag-explore sa sini nga lugar, ang Kasili Falls kag Malmag Rock Formation. So guys, halin dito sa may parkingan, madulog ta, kag malakat ta, siguro mga 10 minutos para makaabot ta sa ano, sa Busay or Falls. So hambal sang caretaker dito, wala iban nga agyan, kundi ang suba. Tubig na gilagitan. So tubig ang agyan. Muna siguro oh. Dili may shortcut ni. Dili mo andalan no. Oh, may dalan na. So amo gina inyo magyan guys, expected gid nga amo ninyo magyan kung magkadto kamo diri sa Kasili Waterfalls or Malmag Falls. Grabe na kun sa una Malmag Falls ni. Dali, ang Malmag Falls kag Kasili Falls guys, isa lang. Kung magkadto kamo diri guys, siguro nyo gid nga hindi mo madandog. Kay ang mga bato dre danlog. So ari na ta guys, ano guys, sa ginatawag nilang rock formation. So kana amo isang bato guys oh. So ano gyud gali guys ni pangpang. Kita ko sang pangpang guys. No. So, ma-advise ko lang sa inyo kung maglakat ka mo dre or magadto ka mo dre, dapat tig-init, hindi tig-ululan. Kay kung tig-ululan, gahumok ang ano na, gahumok ang balas kag bato sa babaw, gahumok ang balas, mahulog ang mga bato. Oh. Amo dre ang view guys. Grabe ang view guys. So guys, una-una, aton i-explore dire ang view niya. Ari ta dire karon sa may rock formation. So aton tanawon guys ang view, no? So amo ni aton makita dire guys. So bali guys, ini nga ano na, pangpang. So ari ta dire karon sa ubos, no? So makita nyo dire karon ang pertika dagko ng mga bato, nga daw mga pader. So amo ni siya guys oh. Pakita ko sa inyo guys. So ari patadri karon guys sa rock formation na sa Malmag. So atong pagkatuon karon dito ang falls naman. So tali guys, update ko ninyo. A few moments later. So may ari ta bisita. May nauna na da Andre. Hi sir. No. Hey. So amo na yung falls dire. So, may ari dire isa ka ano. So, amo ni guys. So, amo na ni ang ginatawag nila nga Kasili Falls guys. So, sa kalimpyo guys, wala ka makita ng mga plastic dira guys. Puro na siya mga daon, no? So, ato naman istoryahan guys ang iyang security. Sa pagsulod mo parang daan dire guys. May arap part nga hindi delikado, may arap part man nga delikado, especially dire dapit sa may
rock formation kay kung magkatok at nga tigululan, siguro wala takabalo, maghubok ang tuta, may mga dikit yung mga bato. So medyo delikado siya. So pero kung magkatok mo nga tigululan guys, advice ko lang, extra careful lang ikaw mo. So pag abot dire guys, pag abot naman sa pagkaon kag tubig, sa tubig guys, wala kahit problema, kay may ari naman tubig, may ari man mga spring dire. Pero sa pagkaon guys, halin pa lang daan ka mo sa abos, madala na lang gid ka mo sa pagkaon. Kay para pag abot dire, may ara ka mo sang makaon. Kabot naman guys sa ginatawag nga accessibility sa ang dalan. So halin sa may guys, halin sa may Dawin. Halin siya sa may Dawin. Masaka ka pa kadto dire. It takes mga 30 minutes na travel nimo sa motor. So pag abot nimo dire sa may guys, pag abot nimo dire sa may parklot nila dire. So mo lakat ka pa mga kung ibutang mo dasig dasig ka maglakat mga 10 minutes kad makaabot ka man dire sa rock formation kag sa Kasili Waterfalls. Amo man na dire dapit ang malmag rock formation nga atong gipakita sa inyo. So sa pag-abot guys sa sa accommodation, hindi ka pwede dire makatulog biskan sa pagbutang sang imong dire kung magcamping-camping na mo dire guys, do hindi ka pwede kay wala siya sang bulutangan sang kampinganan kay tungod kay suba na idire. So hindi ka mo dire pwede ka overnight. So siguro butang ka lang mga inuras lang kay kung maglagaw ka mo dire, putob lang ka mo siguro mga alas 6 kay dulom na ang dalan kag perte ka batuhon. So para sa inyong safeness, safety, lang gi kamo. Alas 5 pa lang hinay-hinay na kamo lakat pabalik. So wala ka matulugan dire guys, dili man pud pwede ini nga kampingan. Amo na karon ang aton nga pag-review sini nga tourist attraction dire sa Dawin. So grabe nice kun ari kamo dire personal nga makita ninyo. Perte ka nami, ma-amaze gi kamo. Hindi mabayaran ang inyong donation kay wala na dire entrance fee guys, donation lang gini dire, pure donation. Hindi sa imo kasing-kasing kung pilain nyo ang hiyatag. So guys, aton i-review ang ining tourist attraction or destination. So nauna natin nga i-review guys ang iyang na ang sinireview. So aton siya i-rate guys 1 to 10 ang iyang view drake kung ano ka na, kung ano ka nami sang view drake. So ang view drake guys, okay man, nami man siya. Makita mo dire bato, rock formation, falls. Hindi mo ikita, hindi mo gid sini nga kadako ka falls, pero okay man siya. So, i-rate na akong siya guys, ang iyang view dire ako i-rate siya 1 to 10, i-rate na akong siya 7. So guys, sa pag-abot naman sa Kalimpyo, although natural siya guys, ari tabi ka rin sa tunga sang bukid, ang iyang Kalimpyo guys, natural lang ang pod. So wala kayong makita dire nga plastic guys. So, i-rate na ako niya guys, ang iyang Kalimpyo, i-rate na ako niya og 10. Kay, sa tunod, limpyo siya kag wala kayong makita nga plastic. Kasi ang basura dire nga galitaw lupa, wala kayong makita. So ang ikatatlo guys, atin i-rate ang iyang safety. So sa pagsunod pa lang baka natin dito guys, nakita na natin ang area. Kung safety ba siya, o masecure ba ang life mo dito makadto ka. So sa sining lugar guys, may ara siya part na safety, may ara man part na hindi safety. Especially pag dito nakatapit sa rock formation. Yan ang number ko guys na dili siya safety tungod kay kung magkadto ka dito guys na tigulunan, hindi siya safety tungod kay ari pa dito sa ubos ang pangpang. So, delikado, hula ta kabalo, maghumok ang duta sa babaw, mga hulog ang bato. So, may ara siya part kaya hindi safety. So, i-rate natin siya guys, 1 to 10. So, ara lang siya sa 5. Kaya may ara man nga lugar nga safety man siya. Pero pila naman niya ang lugar doon nga medyo hindi safety. Hindi na sa inyo kung ano pag-manage ninyo. So, ang ikalima guys is ang hospitality. Sang tao dre, pag-approach nato dito sa entrance. So, grabe ang hospitality nyo guys. Ako siya rate 10. Tungod kay, kapakadto pa lang kami, gintawag na kami, kag-assist na kami. So, grabe ang hospitality nyo guys. Okay kayo. 10 over 10. So, sunod guys, atin i-rate ang iyang entrance. So, dre guys, kung magkadto ka mo dre, wala good ka mo sang bayran.
Kaya although nasa donation guys, pero wala kang sambayran, depende na sa inyo kung mag-donate ka mo or dili. Tungod kay ini manggod nga na is iya sa gobyerno. So, iya lang din sa gobyerno siguro nga para lang sa mga turista. So, no need ka magbayad. So, ang ilang na pa nga, ang ilang ano na is donation lang para bunig sa gabantay direkag sa tipig sining falls. So, sunod guys, ang accommodation. So, dire guys, ang accommodation dire, wala kang dire guys matulugan. Biskan mag-camping ka dire, biskan magbutang ka pa sa tent dire, medyo indikipo dire, tungod kay ang ating karon nga area dire is ari pa dire karon sa tunga sang suba. So, wala ka lang makita kayo dire sang dako nga tubig, tungod kay wala dili tikulan. So, may makita ka dire nga tubig, amo lang ni dire nga tubig guys. Ang alin sa falls, gamay lang. Pero hindi ka pwede maka-tent dire, kaya wala ta kabalo, gaulan sa bukid, nga mag-camping-camping ka dire. Sa dire nga site guys, wala ka din matulugan. Pero pag dito ka sa may ano na, sa may parking area, may mga balay dito, pwede ka kangyo dito matulog or pwede ka dito makatukot ng tent para lang makapalipas ka sang gabi. So, i-rate na ako ni guys sa accommodation niya, i-rate na ako niya of 5. So, next guys, atong i-rate ang accessibility sang dalan. So, halin dito guys sa ano na, proper bawin. So, sakay ka motor o balabal, pagkatudri sa may parking lot, mismo dito sa ano na, entrance. So, it takes siguro guys mga 13 minutes nga makaabot na dre. Pag-abot mo dito sa parking lot guys, pagkato naman dre sa may site, sa may falls guide sa rock formation, malakat ka pa sa, ano na, malakat ka pa sa more than 10 minutes po bago ka makaabot sa dre nga, ano, nga area. So, ang ano guys, ang dalan, batuhon, maagi kagid sa tubig, wala siya sang tarong na dalan guys. So, i-rate na po siya guys, 8. Tungod kay ano magod ma-understand lang natin tungod kay ari magod sa sistema sa bukid. So tungod kay wala pa kaayo siya na develop, wala na maayo na limpiwan ang mga dalan dere sa baagi kagit sa tubig. So amo lang guys ang aton nga ano karon, ang aton nga pag-review sa mga lugar. So ayok na nagustuhan niyo ang video, ayok na natapos niyo ang video kay para na amo reference in case na magkadto kamo dere. So tanawon niyo ini nga video guys para bayara kamo reference kung magkadto dere. So amo na guys, ayok na i-subscribe mo ako sa akong YouTube channel, kag sa akong Facebook page. I-follow ko na guys para kamo pirmi makita sa akong mga video. Hit niyo na rin ang notification bell para pirmi kamo update guys.